Marieta Nkurukwa Albert Omariba, mwalimu omonene Ogitwebe Technical Training Institute. Serikali yakorire buya sana ase ogotwara institution egwecha asaya ase eng'encho etagete komenta ochusi ase abana bari bakore esukuru ase isemi chia obofundi nabo boriri moreta abana gocha esukuru eye rinde banyore system chia obofundi. Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguru chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emechi nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebirengo bikromono mbaitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ongaga, a Dean of Students, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Ejumapili engio mwanchumo ligiriria omubaso omuya no kwigena kwanenga ejumapili yago yeri tuko na 15 na gatatu liago ndigendete ko balitoereru ekero choregire chinsa isano na ibere ekionga isano na ibere kurugaiga Getembe FM Getembe TV elio tokumanyie aya gendete gokorekana kurwa chinsemo au isaransoike elio tokumanyie kionga chinsa isano na ibere aitwa bere tokukustangereria kurwa chinsemo au aye chinsechi ni gotogochaka kurwa ase sekta yechisemi ase aborokiwa bange anene bali bonsi bagosoa egrade ye 10 bagendrete kobera siko ng'anonye chiskuru ucheigоirwe ase keribuna nigo batabwati chibesa chokubaira ase skuru aya nigo agendrete koenekigwa ase chinsemo au imeyense ya Kenya ase abaibulia bange bagendrete kurira na goteba ng'amba bwati besa bakwirira bana chiskuru nonye serikali ya mentira matuko abana ba grade 10 batakere kosoera ase chiskuru nigo bono baboriri wasirwa erikoene kibuna abana babo nkwegendereri bali amona masomo abo. Sasa kwa school fees ya hii mtoto wangu kwa mwaka ni 41,000 na hata sina shilingi yani ya kuanzia sina, niko na 4,000. Sijafanya shopping, sijafanya chochote. Huyu mtoto anafikiri ambazo kusoma na apate kazi ndio anayeende kusaidia wengine. Hiyo ndio naonanga ndoto yake ya huyu mtoto ambao uko naye, kwa sababu tangu aitwe hiyo shule hakuna kulala, yeye watu analia kila siku. Na ni ombi langu mtoto wangu akaweze kuingia shule, manake amepita zaidi. Akaitwa shule mzuri National School ambaye mimi sijiwezi. Kazi yangu ni kufulia watu manguo, kuhangaika kufanya mchengo. Hata saa hizi nimetolewa kwa mchengo, ndio nimetoka. Hata chakula kwa nyumba kupata ni shida, nimepitia changamoto sana. Serikali imesongeza muda ya watoto kwenda shule mpaka next week Wednesday, lakini sina uwezo. Hata hiyo Wednesday sina uwezo, sina mali ya kutoa. Niko tu mimi ni aswara tu, niko tu. Wacha kaya tu nje mpaka Mungu amfungulie njia, amsaidie aende shule. Ekerto kwirana ase sekta yobochanu
Ekiombekeria getenerete abateresa imeyense ya Kenya ekikamanyikanite muna Kenya National Nurses Union of Nurses and Midwives nigo kiarure egeka kia matuko 52 gochia ase serikali elio kubakana eng'ere yabo onyetaribo bagende ase omugiro. Ekiombe ekio nigo kiabirige komochia serikali chechi county na boigo serikali enene ase kiribuna mbara ikirania okoigwana kwabo kweng'eria amono komentwa. Nonye nabo nigo omugiro oyu orachikorenta ogwakwo konene anene gochia ase sekta yobochanu imeyense ya Kenya. That the national government converted UHC staff into permanent and pensionable, those that were working within the national public health facilities. But those who are working at the county government have not been converted into permanent and pensionable. Despite their indispensable role in safeguarding the public health, nurses continue to face blatant discrimination, neglected agreements, and inequitable treatment. And therefore, you are saying within 7 days, we want to see CBS a serious engagement by the county government to have one uniform collective bargaining agreement that shall apply to all public healthcare nurses within the public sector. That failure to address the grievances and provide clear roadmap for implementation within 7 days will prompt the union to escalate the matter and engage the nurses for a nationwide industrial action. So if these issues are not resolved within 7 days, we will engage our members across the country with a view of going for a nationwide industrial action for these issues to be. Eamate yo mwana boda boda Serieta Cornelius Makori Onchari kurua chinse mochia Liariga imeye location ya Keumbu imeye bunge ya Nyaribari Chache ni oyoba kagoitwa asoko betu muyu imeye ba gose nyombe ya muyu kwegokia egotuka ase chinse mochia igale eba kora wana daktari Joseph Mugendi Birundu nikobone ya ruru kubulia gochia ase serikali enyareko bage kwanguya gokoro botuki eliko ene kibuna obwene bwanya gusira nkumanyikana buri ase abeteka gusira obuguma bwaye ase chinchera cyoko betumuyo ono unatua tebi una mwatebire era bwatugwe mena wasachi twiturugari ane meyiwe tabitire nakyo montara abitwe meyo temanyikana ninki mwaborina bagambi bareka ababwate bamonye bakabona murama ingi kiabete umanye gote utuko no mwana nakorete okuru sa mwate gwegabire yo waminto okukwawe okonge okukwawe iro montago kwa otari komanya na kiagoko serikali gebwatie mana kimono yakorete ki akwende o mwana na banyana batebira abaswati bamwe bamaina umuromi ndakwete njirigana yana ono rakuotega baiboli konyokorageria bakoragerega gosori ngoja kubara otari ndaye konsa ogomboga kwa rumwana oyo tari mwana ogukuna muntu no mwana na to kumubwata sata gukubwata sati moko gosara nere igara asoke tu ngora igakore agende lakini ngako kamonta ange gamukune ya oyo no mwana ogwata murembe na kiro muntu yakonyora asige to monene no moke kone gento kechi kegeretaga chigutu matari geto sinyete saidi paka namba na geta to karansa iga otugo na korengere nangi kia muriete ke kogara agocha konyora makwiri aya agafura paka na intubona yo karatori go to ikumeretie otosinyire gaitogo chakera gaitogo korera lakini eno ga kato korigeri nga gotaka ne gento gete gyo kumia na gegerete side yere kanga tuamaina na nekeini. It's very painful. Abaiguri pole sana watu, pole sana barali na saba jingu itoko muirani lakini walibakora teli goseri amateyemo egotoka ime ya burabu nigo yabereke wesokia na kugani gusirwa elio omwana wa Eunice Kwamboka anyareko bakagosoa eskuru ya sekondari ya Mubamba ime ya Nyaribari Masaba county ya Kisii. Kulengana na ngina Eunice nigo aberega kwera na goteba buna
ere amuno mugakoye nigo babete bagwetana egento kiretere kunganya kurboye na kwenda kumenya chinsemo cha musucho ime ya Kitutu Church South asibono amenyete amuna abana baye nigo abeire egakwera na goteba buna nigo yamubereire egetire kenene kumuira umwana oye ase skuru ase abeire gakuburia anyare ko bakagusirwa elio amoire skuru Ntatebe niyo nachete bwana nyakoe tugasinyana n'omugakone nkaruororo ngachaka komenya n'abana abaire nkere nanchebieka buna n'abasomire mwana narokorete ochiete okorete buya koruka eyinga karakorete buya timbwati ncherende yonsi nabakonya nande nimbwata abana bande abake tinkonyara kobakonya ase eng'enchi omwana oyo nimbwata okogania agende esukuru timbwati kende pi buna ndeiga naende omwana oyo narwarete omotwe niyo ntaete obokonya ase eng'enchi nabwate enyama ere ase omotwe oye igo ntagete akonywa gaki ase mokonyara nonye na endagera timbwati bono nabo ngosuguma rinde kore kondeteiyo nanyara ngosuguma kore totabwati twarara gocha echirani yankonya okoroku madam bono nabo menyete igo obogima bore igo bono buna abasiriki bachire agonkonya niyo natebire ng'a gaki monkonya na mogwancha gonkonya ase mokonyara nasabire okwabera. My name is Eunice Kwamboka. I did from Kikinga Comprehensive School. I had 51 marks to join Movamba Secondary School, but I'm not able to pay for school fees because our condition for now is not good because we come from an humble family. So I was praying that I can find a good helper who is ready to help me to complete my studies, to make my dream come true. And I also have a challenge on my head so that I would like to feel well on my head because ababwatani ba Kenya Kwanza bakora gunero mokonyo bene bw'omurai bwense Faruku Kibet nigo babiri bakomocha uyu kabeire omukonyi bw'omurai bwense nabo igole omurai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua ase kiliba goteba buna ne chinkwana chiaye abete gagukwana igoro yokobekwa kwa borokiwa ba grade 10 gose placement ase chiskuru kurwa chinsemo chia Central ogukwana ekerekyo ase barenge ase omuchango yomo bw'abasubati oyo kolekanete ase chinsemo cha Sinoko imeye bunge ya Lukian nigo babeire bagoteba buna nigo Gachagua abeire gakoreta siasa ase chisemi nonya nabo nigo babolirie abana hinchi bakuru Central bagendere kuyibwatesia serikali ya Kenya Kwanza elio kwenyorera amagenderero. Hapa nataka kusikia sauti zenu. Wale watu wanahubiri ukabila. Nyinyi mnasema ukabila tumeimaliza katika jina la Yesu. Watu hapa Sinoko Lukiani, nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Wakenya. Mtasimama na Wakenya wengine? Tuwafukuze wale wakabila. Waende ama wasiende? Wao hawana agenda ya maendeleo. Hawawezi kuja kutengeneza mambo madogo upinzani. Shule hizi zimejengwa na pesa za kitaifa ya Kenya. Ile ushuru wewe unatoa ndio zimejenga shule ambayo iko Mount Kenya. Ile ushuru imetoa ndio imejenga shule za hapa Western Kenya. Ushuru umetoa zimejenga shule za Kisii na kwingine. Mwanchumu ligereria na boigo omurikyo munene bw'ikyombe ky'abakori emirimo kotu Francis Atul nigo abereka gutuguterale chinkumabuna nigo akuuniria abakori emirimo ase arure nkwana yaye na goteba nigo abegetomukya eriko ene kibuna abakori emirimo bonsi inko babalibya anenekero bagukora emirimo yabo ogukwana kurwa ase county ya Kisumu Atul nigo atebire buna ayo na mangana akorentwa amunegati ya bali bakwamiririe serikali go opposition na nigo atari ayekene nigachire amatuko make magega y'abakori emirimo anene abo bagukora ase nsemo ya mauga ime ya Naivasha babete bakorokia ogutagokigwo kwabo na goteba buna nigo Atul abeire gakobeka siasa mutwe kubwa okoba kwabo buya buna abakori emirimo.
I cannot see anybody who can coordinate from the coast to west. I don't see anybody. I'm not seeing anybody. I'm not seeing anybody. I can tell you for free. And if you have hate, please put your hate aside and work on strategies and facts. Because some people would hate you, like me. People would hate, just say, if you see what they write on it now, because of hate and envy. But when you ask them, go to workers and ask them whether 20 should exit, they can't. Whenever they go, even in the hotels, workers will tell you, we still need Francis at work. Workers will tell you, we still need Francis at work. Workers will tell you. Mancho mu ligiriria kulende nigo togusaba kwabera asengenchi gutumana abwechi bichecho eyo mweli ninkwana ya Francis Atul kubwatekana ne chinkuma echigendrete kwenekiwa igoro yokundiri kwabakolia emirimo kulende nara yo tobere togukwariganiria kurwa ekiunga chinsa isano na ibere gekoraga chinsa 10 nande ningirane elio nkomanya yande una agendrete gukolekana kuru chinsemo au tobwateranere Wilson Makori kurugalia sensemo bimanyererio kwene kibuna kwa yanyorire nabo igokurwa asensemo yechi kamera eliogi nechibicha tobwateranere Kevin Ongeri use DJ Atsan elikwene kinga kwa yanyorire asoboime inchoni gonkoro kwa Ruth Kemunto na kuganirio twaroboligere borobya imeyage Tembe TV. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi Bosoni bwechianga nebinto ao abu ase bari nambeyemo asugutwara chimashin echekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igorya pedicure manicure barbering braiding, plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoro iga asama lieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire byasana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi chobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system chobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega
megeria yega nabo undebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwatia kegori utari kubwatia numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikigutuka kilomita moyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda Chebera. Inche Kennedy Mongare Ongaga, a Dean of Student Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present abana tuwate 600 in all the departments togoso. Na yonyolire kwaletiro mwana atware skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi asinamba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.